Kommuni imaluunniit innuttaasoq eqeersimaartoq. Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfiup timip aalatinnerunissaanik siuarsaanermut 2017-imi unammisitsinermi kommuni imaluunniit innuttaasoq eqeersimaartumi ajugaasuuvoq Qaqortumeersoq Marie Naduk Nielsen. Marie Naduk Nielsen Qaqortumi meeqqat atuarfianni atuartussat 40-t peqqinnerulernissamut suliniut sapaatip akunnerini 13-ini ingerlasussaq aallarnisarsimavaa. Suliniut ateqarpoq Aneerta, siunertaraalu asimi peqqinnerulernissamut suliniutit ingerlateqqinnissaat, tassani meeqqat qulikkaarlutik sapaatip akunneranut ataasiarlutik timertik aalatittarpaat, naatitanik naatitsillutik ulluinnarnilu asimiillutik. Inuiaqatigiinni timimik aalatitsineq annertusarniarlugu innuttaasullu akornanni peqqinneq pitsanngorsarniarlugu Marie Naduk Nielsen takorluugaqarpoq siunissami kalaallit akornanni annertunerusumik ulluinnarni silamiinnerulerumaartut. Qulakkeerumallugu meeqqeriviit silamiinnerulernissaat suliniutimini meeqqanik ukkassivoq. Marie Naduk Nielsen suliniut nammineq ilusilersorpaa aningaasaliissutinillu qinnuteqartarsimalluni. Inuiaqatigiinni qanoq timitta aalatinnerulernissaanut iliuuseqaqataasinnaanersugut takutitsivoq. Marie Naduk Nielsen innuttaasoq eqeersimaartoq 2017-imut nersornaaserneqarninni 25.000 koruuninillu akissarsininni pilluangaarit.